ઓકે, ગુડ મોર્નિંગ ઓલ ઓફ યુ. કાલે આપણે જે શોર્ટ ક્વેશ્ચન જોયા બધાના, આજે આપણે એમાં જ લોંગ ક્વેશ્ચન જોશી કે રવિન્દ્રનાથ ટાગોર હોમ કમિંગ ઇઝ ધ જર્ની ઓફ ધ ફોટોજોનિક પથિક ચક્રવર્તી એન્ડ સર્ચ ઓફ હોમ ફૂલ ઓફ લવ, અ હોમ ધેટ બિલોંગ્સ હિમ ઓનલી. એક્સપ્લેન કરવાનું છે. મેં તમને અંદર વાત કરી હતી કે કોઈ પણ ક્વેશ્ચન પૂછે ને આપણે જેટલી સ્ટોરી સમજાની બધું લખી નાખશો ને તોય ચાલશે. ભલે અલગ અલગ હોય, મેં તમને જો દેખાડ્યું કે આપણે આ રીતે ઇંગ્લિશમાં ક્વેશ્ચન લખી શકીએ. ઓકે, ધ સ્ટોરી ઓફ હોમ કમિંગ ડિસ્પાઇટ ધ જર્ની ઓફ પથિક, the photogenic who spent all his life in search of home of his own where he can find the homely love or affection. એને આખી જેટલી સ્પેન્ડ કર્યું એ ટાઈમે લવ જ ગોતતો રહ્યો, બરાબર. લવ પણ એને મળ્યો નહીં, ધિકાર અફેક્શન એ જ રીતે મળ્યું. બટ ધ સર્ચ ઓફ ઇટ ધ ગેઇન અ ડિસઅપોઇન્ટમેન્ટ ઓફ વેરિયસ ફેસીસ ઓફ લાઈફ, બધેથી નિષ્કાસિત થયો. એન્ડ હીઝ વિચ લીડ ટુ ડેથ એટ લાસ્ટ એટ ધ વેરી અર્લી એજ, અને નાની ઉંમરમાં જે મૃત્યુ પામ્યો. He searched for a homely love at his uncle's house at the but he only got a punishment of indignance by his aunt here. બરાબર, આંટીના ઘરે પછી ગયો, ત્યાં એને બરાબર સાચવા નહીં. His apprentice death made her mother show her motherly affection which was homecoming for પથિક. જ્યારે મમ્મી આવ્યા ને તો પથિકે એક જ શબ્દ કીધું કે હું ઘરે પાછો ક્યાં જઈશ, અંતે જઈ તો નો જ શીખો. બરાબર, આ રીતે આપણે શોર્ટમાં કહેવાનું છે. નેક્સ્ટ વન ઇઝ વોટ ડીડ પથિક એન્ડ હિઝ ફ્રેન્ડ ડિસાઇડ ટુ ડુ. એને શું કરવાનું વિચાર્યું હતું? તો કે પથિક ચક્રવર્તી વોઝ ટાઇપિકલી નોટી ઓફ વિલેજ બોય અબાઉટ ધ 14 years old. He was a ringleader of his gang. He never went to school but spent his whole day flying kites, swimming in his rivers, and playing mischief. He was inventive and full of ideas. One day, a new mischief is got into his head. There was a heavy long line and mud flat and river waiting, and shaped into a mast for a boat. Pathik and his friend decided that they should shift it the log by force from its place and roll it away. A owner of the log would angry and surprised, and they would enjoy all the fun. એ જ વસ્તુ કહે છે કે એ લોકો એક જગ્યાએ ભેગા થયા ગામડામાં, એને નક્કી કર્યું કે આપણે રિવર ફ્રન્ટે જવાનું હતું ને એની વચ્ચે કે આપણે લાકડું છે ને પાણીમાં નાખી દઈએ તો પ્રોબ્લેમ થશે. એ લોકોએ ઈચ્છા કરી, બરાબર, બોટની અંદર ફેરવવાની. જે લોકો ફ્રેન્ડે નક્કી કર્યું એ મુજબ એ લોકોએ કર્યું, અને માખણ ઊભો ન થતો તો પથિક ગુસ્સે થયો. આપણને જે ખબર છે ને એ જ વસ્તુ એની અંદર લખવાની છે, પણ હું તમને દેખાડું છું કે આવી રીતે લોકો આન્સર લખે છે. ઓકે, હાઉ ડીડ માખણ સ્પોઇલ ધ ફન. ઓકે, તો પથિક એન્ડ હિઝ ફ્રેન્ડ ડિસાઇડેડ ધ perform a new mischief. They decided they should shift the log by force for its place and roll it away. અહીંયાથી એને ઊભું થઈ જવાનું કહે છે, માખણને ઊભું થઈ જાય અહીંયાથી, બરાબર. The owner of the log would is angry and surprised, and them would enjoy all the fun. But the fun was spoiled before the started of Pathik brothers. Makhan went against the plan. કારણ કે એ લોકોને ફોન કરવું હતું, તેમાં નીચે નાખી દેવું હતું, પણ પથિક બ્રધર માખણ છે એનાથી એક્સેપ્ટ ન થયો, એનાથી અગેન્સ્ટ ચાલ્યો. He decided not to allow them to roll the long way, so he quietly shut down on the log without a string. અને ના પાડી દીધી તરત જ કે આ વસ્તુ નહીં થાય. Is made everybody blessed for the mood. Pathik asked him to get up, but the Makhan said more confidential appeared like young. એને વસ્તુ કરવાની ના પાડી દીધી, બરાબર. તો નેક્સ્ટ વન ઇઝ who arrived the Pathik house. ઓકે, Bisambhar brother of Pathik's mother on his maternal uncle come to Pathik house. એના મામા ત્યાં આવી ગયા. And of Pathik mother
and his sister, and he also started a business at Bombay. ત્યાં બિઝનેસ સેટલ થઈ ગયો એટલે તે જતા રહ્યા હતા, બરાબર. December now come back to Kolkata and was visiting his sister after a long period. અને કોલકાતા તે જતા રહ્યા, ત્યાંથી પછી પાછા આવ્યા અને ઘણા દિવસો પછી તેને વિઝિટ કરી. What was December kind offer? કેવી ઓફર કરી? તો કે December kindly offered to take a Pathik of his sister's hands and educated him with his own children in Kolkata. તો એને ઓફર કરી કે ભાઈ હું લઈ જાઉં છું અને કલકત્તા જઈને ભણાવીશ, બરાબર. The widow mother readily agree. વિધવા સ્ત્રી હતી તો રેડીથી એગ્રી જલ્દીથી થઈ ગઈ કે વાંધો નહીં, લઈ જા સ્ટડી કરાવવા માટે. When his uncle asked the Pathik if he would like to go Kolkata with him, his joy knew to bounds. એ તો ખુશ થઈ ગયો કે ચાલો મારે પણ આવું છે. ઓકે. Why did Pathik go to Kolkata? ભાઈ કોલકાતા શું કામ ગયો? તો એક ને એક ક્વેશ્ચન આ લોકો વારંવાર રિપીટ કરે છે, એટલે મેં શું કીધું કે તમને જેટલી ખબર પડે છે ને એટલું કોઈ પણ ક્વેશ્ચનમાં લખી નાખવાનું, આખી પથિકની સ્ટોરી શું હતી. તો પથિક ચક્રવર્તી વોઝ અ ટાઇપિકલી naughty village boy about 14 years old. He never went to school but spent the whole day flying kites and playing. એને કોઈ દિવસ સ્કૂલે ગયો જ નહોતો, રખડો જ તો છોકરો. He was a perpetual nuisance and his widow mother didn't know how to manage him. He was lazy. એવો જ હતો, લેઝી હતો, મમ્મીથી કંટ્રોલ તો થતો, બરાબર. Once the maternal uncle of December visited the sister after a long time, he wanted to talk Pathik and calculate where would you educated. The Pathik mother readily agree. ફરીથી એની સ્ટોરી કહે છે કે ભાઈ શું કામ લઈ ગયા હતા એને? તો કે ભાઈ માનતો નહોતો, તોફાની હતો, કીધા પ્રમાણે કરતો નહોતો, સ્ટડી કરતો નહોતો, એટલા માટે લઈ ગયા એને. પાછી એ સ્ટોરી મૂકી દીધી કે વિસંભરે કીધું કે તું ત્યાં હાલ, તારે આવું છે તારે તો હું તને ત્યાં ભણાવીશ. મમ્મી પાસેથી પરમિશન લીધી તો તરત એક્સેપ્ટ થઈ ગયા. ઓકે. Why was Pathik unwelcome to his aunt? શું કામ અનવેલકમ કર્યું આંટને? તો કે when Pathik and his uncle reached Kolkata, Pathik made the acquaintance of his aunt for the first time. એને પહેલી જ વખત જોયા એના આંટી મામીને, બરાબર, જોયા જ નહોતા. His aunt was not all happy to see him. એને જોઈને એના આંટી પર ખુશ નહોતા. For her Pathik was unnecessary addition of her family because she had already 3 children who were quite unmanageable. એને 3 હતા પોતાના છોકરા, એટલે મેનેજ કરવું એને ડિફરન્ટ પડતું હતું. To bring a village boy of 14 was very much unsettling to her. એને 14 વર્ષનો છોકરો આવ્યો, સમજતો નહોતો ગામડેથી, તો એને સિટિંગ કરવું બહુ જ પ્રોબ્લેમ પડતું હતું, રહેતો જ નહોતો નાથી. સો પથિક વોઝ અનવેલકમ હિઝ આન્ટ. એને એનું સ્વાગત કર્યું જ નહીં. ઓકે. વાય વોઝ પથિક અનહેપી ઇન કોલકાતા? શું કામ અનહેપી હતો કોલકાતામાં? ફરીથી એક ને એક જ આન્સર છે. ઓકે. Pathik was sent to Kolkata by his mother. She hoped that a boy would good educated be there. એ જ નહીં સ્ટોરી કીધી છે. આપણે શું કરવાનું એક્ઝામમાં એક ને એક જ લખવાનું પથિકને, એટલે આપણે પાસ થઈ જશું. 40 માર્ક તો રોકડા છે. Pathik too expected to have existing life, but his aunt didn't show him a very love. એને ભાઈ એક્સપેક્ટેડ હતું કે એને ખુશી ખુશી રાખે, પણ એના આંટીએ કોઈ દિને લવ ના આપ્યો. She was a rude with and found fault with him. રૂડ જ અને કાંઈ એનો ફોલ્ટ જ કાઢ કરે. He was depressed and insult every now. ડિપ્રેશનમાં અને ઇન્સલ્ટ જ થતી એની હર રોજ. તેની conscience also made fun of him. Most breakup boy and the whole school. He was a beaten unmiracful by the teacher day after day. He could not make any friends. He longed, એને કોઈ જ ફ્રેન્ડ નહોતા ત્યાં. He longed for a village when he was ringleader. ત્યાં એને યાદ આવવા માંડ્યું એનું ગામ. Whenever he enjoyed life, જે લાઈફ એન્જોય કરતો હતો. And the house become a prison of him. He wants to run away of his village. એને ગામ તેને જવું તેથી નીકળી ગયો. And a wall, his life is miserable for unhappy. અને unhappy હતી. ઓકે. The next one. What make you think the Pathik mother was prejudiced
and partially of involves two children. એમાં શું કામ આને ભાઈ હેટને ઇગ્નોર કરતી પથિકની મામી હતી અને શું કામ એના ચિલ્ડ્રન વચ્ચે પથિકને એવું લાગતું કે આ ભેદભાવ કરે છે, બરાબર? તો એ આપણે હવે જોશું. પથિક મધર ઓલવેઝ ઓવરલુકડ ફેક્ટ. એના મમ્મી જે હતા ને એ સચ્ચાઈ જોતા હતા, ફેક્ટ હોય ને એ જ જોતા હતા, બરાબર? અને પથિક હંમેશા નટખટ છોકરો હતો, તોફાની મિજાજ હતો, નાનો હતો એટલે, તો એ વસ્તુ જોતો નહોતો. સી બિલીવ વોટ એવર યુ સ્મોલર હી ચિલ્ડ્રન સેડ. નાનો છોકરો કે ને એવું કરતા, બરાબર? કે ઝઘડો ન થાય. Makhan had an effective tactic of convincing her instead inaugurating an other side of trust from Pathik. She turned him to liar and never understood was mostly Makhan who lied, and it was initiated curious and it who lies a plot the always his happiness and lioness at home. Like a most illiterate parent, she kept saying Pathik was a perpetual lazy, saying Pathik was a દર વખતે એને સમજતા પથિક સમજતો જ નહોતો. She was proud to say Makhan was a good as a gold, is a quiet lump and very fond reading. એ વાંચતો, શાંત રહેતો અને ગુડ અને ગોલ્ડ હતો, બરાબર? ઓકે, તો આ રીતે આપણે એક ને એક જ સ્ટોરી વારંવાર લોકો રિપીટ કર્યા કરે છે. વાય ડીડ પથિક હેસ્ટેડ ટુ ગો હોમ આફ્ટર હિઝ રૂફુલ હિઝ માખન. ઓકે, માખન હેડ ingenious talent of portraying his evil, especially informed of the mother. Therefore, Pathik knew that the mother had been always prejudiced of and him. What did Gandhi think after some time started learning music and dancing? ગાંધીજીનું એવું શું કહે છે એની અંદર સેકન્ડ ચેપ્ટરમાં? તો કે ગાંધી thought he had not spent lifetime in England. એને ભાઈ ઇંગ્લેન્ડમાં લાઈફ ટાઈમ રહેવાનું નહોતું. What then was used learning elocution, and how could dancing make a gentleman of him? His while it could learn even in India. He further thought he was a student and to go to with study he should qualify himself to join an inns of court. If a character made a gentleman of him, he much better. શું કહે છે? તો વોટ ગાંધીજી થિંક આફ્ટર સમ ટાઈમ સ્ટાર્ટેડ લર્ન મ્યુઝિક. બધા એને જોયું કે ભાઈ અહીંયા બધા બહુ કરે છે તો મારે કરવું પડશે, નકર મારી સાથે કોઈ વાત નહીં કરે, મારી સાથે કોઈ બોલશે નહીં, એટલા માટે એને બધું કર્યું. આપણને જેટલી સ્ટોરી હોય ને એ જ બધી લખી નાખવાની. વોટ ડીડ ગાંધી ડુ આફ્ટર ડિસાઇડિંગ ટુ ફોકસ only one study and not on other thing? He had initiated become an English gentleman. The Gandhi decided to focus only on his study and he leave all learning like dancing, elocution, music. He expressed them on letter which he addressed elocution teacher, requesting him excuse the Gandhi from further lessons. The Gandhi had taken only 2 or 3. He wrote a similar letter of dancing teacher, went his personally to his violin teacher with request to dispose the violin for any price might of fetch. He was rather friendly to him, so he told her how he had discovered that was pursuing a false idea of encourage him and determined make a complete change. એને બધા અલગ ક્લાસીસ જોઈન કર્યા, એ બધા શીખા, એ જ વસ્તુ શાંતિથી આપણે કહેવાની છે.
How did Gandhi changes his style of dressing and why? શું કામ એને ચેન્જ કર્યું હતું? તો આપણને ખબર છે કે બધામાં એ દેશી લાગતા હતા, એટલા માટે એનું મેક ઓવર કરાવ્યું, આખું ડ્રેસ ચેન્જ, ડ્રેસ સ્ટાઇલ ને એની સ્પીચમાં ને બધાને અલગ અલગ ક્લાસીસ ચેન્જીસ શેના માટે કર્યું તો એ જ છે. તો કે ગાંધી વોન્ટેડ ટુ પ્લીઝ હિઝ ફ્રેન્ડ્સ એન્ડ એશ્યોર વિથ હિમ ધેટ he would no longer be cosmy and unsuitable for English society. English society માં નહોતો ચાલતો. He got a new clothes in લીધા and the army and navy store as a Bombay. બોમ્બેમાં જે આર્મી નેવીના સ્ટોર લાગતા હતા ને ત્યાંથી લઈ ગયા. Cut cloth were unsuitable. But he bought a top hat for 19 shillings. પછી ને સીવડાવ્યા. He also paid £10 for the evening shoot made in the Bond Street. Bond Street માં ગયો, પછી પોતે £10 આપ્યા ત્યાં અને પછી લીધા. He asked his brother to send him what with a gold chain. He's learned to art of wear tie and started spending time before the marrying arrange his hair. એટલે એમાં એને ટાઈમ જતો હતો. શેમાં ટાઈમ જતો હતો? કે માથું હેર ઓરવામાં, અરેન્જ કરવામાં, મિરર સામે ઊભા રહીને એમાં એને ટાઈમ જતો હતો. ઓકે. વાય ડીડ ગાંધી ડિસાઇડ ટુ ગીવ અપ અ ડ્રેસિંગ ક્લાસીસ? વોઝ હિઝ decision justified? Okay. Gandhi changed his style of dressing and started taking dance lesson. Okay. Learning French and attended classes to learn હવે આપણને ગાંધીજીની જે બધી સ્ટોરી કીધેલી છે, આપણે શું લખવાનું કે મેં તમને જે સ્ટોરી કીધી ને એ જ આપણે લખવાની રહેશે, ગુજરાતીમાં આખી વાંચી જવાની. ઓકે. હવે એક્સપ્લેન ધ મિનિંગ ધ લાઇક મિસ્ટર બેલ રેંગ ધ બેલ ઓફ અલાર્મ ઇન માય અર ઓફ awoke. Gandhi changed his style of dressing and started taking dance lessons, learning French and attending classes to learn French evaluation. French ભાષા શીખવા માંડ્યા. He did all this behave like English gentleman. એવો જ બિહેવ કરવા માંડ્યા English gentleman જેવો. He paid a parliamentary fees of the unit to teacher to teach him education. એને પછી ફીસ ભરી લીધી ટીચર એને ભણાવવા માટે. The teacher suggested Gandhi by Bell standard educationist in textbook. ટેક્સ્ટબુકમાંથી સ્ટડી કરવાનું કીધું. As he began to read a speech of Pitt, he realized that he was a student and enough to go to on his study. Gandhi described the realization as Mr. Bell rung and Bell alarm my ear of work. એટલે એને કીધું. બરાબર. ઓકે. Next one is, what were the steps Gandhi took in a new direction after he had decided on concentration on his career? કેવી રીતે કોન્સન્ટ્રેશન કર્યું કરિયરની અંદર? તો કે he has begun to read a speech of Pitt from the Bell standard elocutionist and realized that he was student and he of go with his study he should qualify himself to join in of court. He also realized that his character should make a gentleman of him. He wrote a letter to his character to excuse him from further classes. He met his violin teacher personally and explained his position. She announced him in his determined to make complete a change. આખો ચેન્જ કરી નાખ્યો. આપણે એક જ વસ્તુ લખવાની, આપણને જેટલી ખબર છે ને એટલી. હવે નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન જોવો. ગીવ અ બ્રીફ અકાઉન્ટ ઓફ રતન ટાટા ફેમિલી. હવે આપણે રતન ટાટાના ફેમિલી વિશે સ્મોલ વસ્તુમાં કહી દેવાનું છે. તો કે રતન ટાટા 1937માં બોર્ન થયા. એ એડોપ્ટેડ ગ્રેન્ડસન ઓફ ટાટા ગ્રુપ ઓફ ફાઉન્ડર જમશેદજી તાતાએ અડોપ્ટ કરેલા હતા. હિઝ ફાધર ઓફ નવલ ટાટા એન્ડ હી ઇઝ બીન અડોપ્ટેડ ફ્રોમ ધ ફેમિલી ઓફ ડિસ્ટન્ટ રેપ્યુટેડ બાય ધ જમશેદજી ચાઇલ્ડેસ્ટ યંગર સન. એમણે એને અડોપ્ટ કરેલા હતા. એન્ડ ધ નેમ વોઝ રતન ટાટા એન્ડ હિઝ વાઇફ
novel by his Ratan Tata's parent and separated in mind 1940 અલગ પડી ગયા when the Ratan was 7 and his younger brother Jimmy was 5 years હતા ત્યારે જ many years later Naval Tata took a second wife તરત જ એને બીજી વાઇફ કરી Shimoy and father another son is Novel Tata એને એક અલગ સન થયો નોવેલ ટાટા નામનો બરાબર આખીની સ્ટોરી કીધી આટલું હતું So what did Ratan speak at his alma mater? એને શું કીધું alma mater માટે તો કે Ratan Tata began his schooling in Bombay at the Champion School of Bishop Cotton School in Shimla and finished his secondary education at the Cathedral and Johan Common School. When invited to speak at his alma mater, he said, "One things I have never recovered from is a fear of public speaking. I have never recovered from the fear of the public speaking, and only people speaking of publicly school were those reading of summer of assembly of the participating of debates." ઓકે એ જ બોલતા હતા ડિબેટ્સમાં પાર્ટિસિપેશન થાય ને એ જ લોકો જ I wasn't among the either or nor was I into too many extracurricular activity પર પણ પાર્ટિસિપેટ કરતા in that I missed that full culture of cathedral and it's my loss and એને આ બધું મિસ કર્યું the cathedral for me was a mixed bag. I particularly remember a mathematics teacher who I felt was determined that I never complete school. I almost succeed. બરાબર સ્કૂલ કમ્પ્લીટ ના કરી ઓકે વોટ હેપન આફ્ટર રતન ટાટા મેડ અ ચેરમેન ઓફ ટાટા ઇન્ડસ્ટ્રી 4 મહિના પછી શું થયું હતું તો કે રતન વોઝ મેડ અ ચેરમેન ઓફ ટાટા ઇન્ડસ્ટ્રી 1981માં એ ચેરમેન બની ગયા હી ટુક ઓવર ફ્રોમ JRD Tata who was now 78 years old and was slowly moving toward a retirement, and this mood created on his food business. Ratan Tata being head with her apparent and Tata Empire, but the Ratan Tata period of Victoria was also like his grief and his mother diagnosed with terminal cancer. કેન્સરથી મમ્મીનું મૃત્યુ થયું બરાબર તો રતન ઇમિડિયેટલી ફ્લુ વિથ હર ન્યૂયોર્ક એન્ડ હર ટ્રીટમેન્ટ એના માટે એને ન્યૂયોર્ક માટે લઈ ગયા કેન્સર થયું હતું હી સ્ટે વિથ હર ફોર 4 months જે 4 મહિના ત્યાં રહ્યા ટીલ સીઝ લોસ ધ બેટલ ઓફ ધ રિવેન્જિંગ ડિસીઝ છતાંય તે લોસ થયા બરાબર ઓકે નેક્સ્ટ છે લિસ્ટ ઓફ ધ ફ્યુ એક્ઝામ્પલ ઓફ ધ વાઇટલ ચેન્જીસ ઓફ ઇન્દિરા નોઈ બોટ ટુ પેપ્સિકો ઓકે ઇન્દિરા નોઈનું શું હતું તો કે ઇન્દિરા નોઈ ઓવર ધ CEO ચીફ એક્ઝિક્યુટિવ ઓફિસર ઓફ ધ પેપ્સિકો on 2007 the implemented his policies which transformed the organization. Some of her vital changes include the destitute of restaurant into Yum brand spin-off and public offering of the company owner bottling operations into Anchor's bottle PepsiCo bottling group બરાબર આ રીતે CEO હતા આમાં આટલું બધું આપણે અઘરું ડિટેલમાં નહીં જવાનું આપણને જે ઇઝી લેંગ્વેજ આવડે છે લખવાની આ તો હું તમને સમજાવું છું કે ઇંગ્લિશમાં ક્વેશ્ચન આવે ને તો આવી રીતે થોડો આન્સર થોડોક રિલેટેડ લખવાનું એટલે ચાલે What were the three rules of Nui follow the raise the top of the PepsiCo leader? એટલે ત્રણ રૂલ કયા અપનાવે છે તો કે the first principle of Nui is to have a strong family ties અને એક ફેમિલીથી બહુ સપોર્ટ છે the second principle to cooperate the entire closed system around
યુ બિંગ અપ યોર કાઇન્ડ, બરાબર. એને સિસ્ટમ આખી સપોર્ટ કરતી હતી. ધ થર્ડ પ્રિન્સિપલ, એને કારણ કે શું છે કંપનીમાં પણ બહુ સપોર્ટ મળતો હતો. ધ થર્ડ પ્રિન્સિપલ ટુ હેવ અ ક્લોઝ લૂપ સિસ્ટમ એન્ડ હી ઇઝ એબ્રેસ્ટ વેન ઇઝ ગોઈંગ અ હોમ. જ્યારે ઘરે જતા હતા ને તો એને એક શાંતિવાળું વાતાવરણ મળતું હતું. તો નુઈ કુડ રેઝ અપ ધ લીડર કોર્પોરેટ સક્સેસ બાય ધ ફોલોઈંગ ધીસ 3 પ્રિન્સિપલ. આનાથી બહુ સક્સેસ ગઈ. ઓકે, 2014માં ક્વેશ્ચન પૂછાણો છે આ. હાઉ ડીડ નુઈ બેલેન્સ પ્રોફેશનલ એન્ડ પર્સનલ રિસ્પોન્સિબિલિટીને કઈ રીતે બેલેન્સ કરતા હતા? તો કે ઇન્દિરા નુઈ ઇઝ એન એક્ઝામ્પલ ઓફ અ મેરિડ વુમન who reached the top a corporate house without scarifying her personal responsibility, બરાબર. And she was supported by her company employees in this. સપોર્ટ કરતા હતા. And they would arrange for the pickup of Nui's daughter. એને પણ સાચવતા હતા એ લોકોની ડોટરને પણ. Whenever he should have to come off the office, Nui daughter would seek help other executive while doing her homework. બીજા જે ફ્રી હોય ને એ પણ એને હોમવર્ક કરાવતા હતા. ઓકે, how did you Nui office staff contribute his handling and taking care her 9-year-old daughter? Okay, Indira Nui, just like any other married woman, faced for the conflict between the personal and professional life, but the Nui couldn't justify the both due and supported her colleagues. Nui's 9-year-old daughter, who is from the school and only, બરાબર, એક નાની ઉંમરની હતી, 9 વર્ષની જતી હતી. ઓકે, 2014માં જે બીજો પૂછાણો છે. What was the essential arrangement of comments of Nui's leadership PepsiCo? ઓકે, આ જેટલા હું ક્વેશ્ચન કરાવું છું ને એ ક્વેશ્ચન એક્ઝામમાં આવેલા છે. મેં તમને કીધું કે આટલું બધું તમારે કરવાની જરૂર નથી. મેં જે તમને સ્ટોરી કીધી હતી ને એ કોઈ પણ ક્વેશ્ચન આવે ને પથિકનો તો આખું લખી નાખવાનું. ઇન્દિરા નુઈનો ક્વેશ્ચન આવે તો એની સ્ટોરી આખી લખી નાખવાની. જેના ક્વેશ્ચન આવે ને તે કટકા કરીને લખી નાખવાનું, તમે થઈ જશો પાસ. તો આ જ રીતે બધી સ્ટોરી છે, આમાં બીજું કાંઈ જ નથી. જો ગ્રેન્ડ મધરની પોએમ છે, ઇન્ટ્રોડક્શન ઓફ કમલા દાસ. હવે પોએમ આપણે લખી હતી એના વિશે જોઈએ કે કમલા દાસ ઇઝ અ ફેમસ ઇન્ડિયન વુમન પોએટ. હી ઇઝ રાઇટ અ પોએમ ઇન સપોર્ટ ઓફ feminism. Her poets are marked with the frankness and courage. She, unlike the other women poets, is more arising, express her thought openly against men customs and other women too. ઓપનલી બધું શેર કરતા હતા. She was born પુણ્યકુલમ and કેરલામાં જન્મ થયો હતો. She write both English and her mother tongue, અને માતૃભાષામાં પણ લખતા હતા, મલયાલમમાં અને ઇંગ્લિશમાં બેયમાં. There is a autobiographical when and most of a poem of Kamala Das. She was also developed the characteristic style of her own. Her poetry is suffused with complex pattern of sentiment and feelings. She received the Poetry Award of the Ossian Pen Anthology in 1964. બરાબર, આ રીતે આપણને જેટલું આવડે છે ને એટલું લખી નાખવાનું. નેક્સ્ટ વન ઇઝ give a brief introduction of the poem My Grandmother's House. My Grandmother's House is an autobiographical poem by the Kamala Das. She described the pitiable and conditions of her grandmother's house and her own life. Her grandmother is no more. He felt herself alone. Is remember he passed when she visited her old house. જે ત્યારે ગયા વિઝિટેડ કરવા માટે ઓલ્ડ હાઉસની, એને યાદ આવતી હતી. He presented condition of house is fearfully. એ ભાઈ ડરાવું લાગે ને એના જેવી હતી, present condition. He protect want to take from his place armful of. પહેલાં કેવું હતું અને હવે કેવું થઈ ગયું, ડાર્કનેસ આવી ગઈ હતી. House were used to live. We want to put a darkness, safety, bond. જ્યારે જન્મ થયો ત્યારે વ્યવસ્થિત હતું, બધું કહે છે. ઓકે, what does the Kamala Das suggested in end of the poem? શું સજેસ્ટ કરે છે કમલા દાસ? તો કે expose the
fertility is loudness and happiness of a marital relationship of these five, including lines of the poem. It shows the agony of a humiliation of married woman who is forced to seek extra marital relationship to seek love for her emotional satisfaction. It is a mood of nostalgia that domestic close fast of the poem. The poet is reminded ઓફ હર ગ્રેન્ડ મધર હાઉસ. જે પોએટ હતી એના ગ્રેન્ડ મધરના હાઉસની એને બહુ યાદ અપાવતી હતી. વેર ઇઝ રિસીવ લવ, જે તેને લવ મળતો હતો, સેફટી મળતી હતી ઇન બાળપણની અંદર ઇન હિઝ ચાઇલ્ડહુડ. હી હેઝ લોટ ઓફ આઈડેન્ટિફાય ઓફ ફ્રીડમ, ઘણી તેને સ્વતંત્રતા મળી હતી. હિઝ લવનેસ રિલેશનશીપ, ને એકદમ પ્રેમાળ વાતાવરણ હતું રિલેશનશીપની અંદર. ઓકે, વોટ ઇઝ ધ પોએમ ઓલ અબાઉટ? ઓલ અબાઉટ શું કહેવા માગે છે? તો કે ધ પોએટ ઓફ ફેમિનેટ સેન્સિબિલિટી ફાઇન્ડ ધ ક્લિયરેસ્ટ લવલેસ relationship in it is not of permissive run thought he action of the poem. ને ગ્રાન્ડ મધર બધામાં એક જ વાત કરી છે કે ઇમોશનલ કરી દે છે અને ઘરની બહુ યાદ આવે છે, ત્યાં જઈને ડાર્કનેસ જોવે છે અને ગ્રાન્ડ મધરને ડેથ થઈ ગયું તે પછી જાય છે, બરાબર, ત્યાંથી જોવાતું નથી. એ રીતે જ બધી વાત કરવામાં આવે છે. એક વાર બધું જોઈ લેવાનું. આ ક્વેશ્ચન છે કે રાઇટ અ બ્રીફ અબાઉટ. તો આપણે જે વાંચ્યું એ જ સેમ ટુ સેમ પોએમ છે, એ જ આની અંદર લખી છે, બરાબર. એથી બારે નવીનમાં કાંઈ નથી. ઓકે, નેક્સ્ટ લેક્ચરમાં બાકીના ક્વેશ્ચન આપણે કમળાદાસના જોશે.